confused uba iphi into yam bendishiya apha athi uyibekela napha nakakalo sikomasela andizukubuyika isikolo iphandle ndiphinde nalapha endlini funeka bendilumkile yho bethuna abakuthiwa ngubani lo molweni bethuna another day another vlog round 2 ngoku we are preparing for umphumo womkhwetha plus namalungiselelo lomgidi so sithetha nje ndisecala edolophini to buy a few things, run a few errands. But I am so stressed out, guys. I'm so stressed out. I didn't even capture the first part, which is because I was under a lot of pressure, under immense pressure. But I'm here to just buy groceries. Ndithenge imibhaco neempahla zeChristmas zabanye abantu. I don't think I'm going to be able to capture everything because namhlanje ndihamba notata nofamily and then uveske nje andidrophe bethuna enze ingxaki zakhe then xa ndigqibile nditsho azondithatha so khona uzokwazi undicapturisha but let's see how it will go. Son, I feel so dramatic with this stick. That's why bendikade ndishiya so ke ndihamba ngondothenga amaqamba and then yeah we'll take it from there. Loo nto caba ndiyakhawuleza ubamba izinto sendiyazi ngokuba into ezinkulu zithengiswa phi ndihamba ke ndiyocholachola emva koko uyahamba igrosari yakho uyoyigcinisa xa ungenamoto xa uyigcinisayo ke uyayibhatalela imali awuvesi kuyibeke nje so sitho sophuma evenkileni sihamba sayogcinisa impahla kuyatshisa ke sa so xa ugcinisa ke sana impahla zakho zibhala igama. Then ifani yam for the first time I used my mother's last name lay right ndinguzihle manqina so ke akusatshisi guys yo okay ke babe okay ke sure then iflower iwani igqaphile so uyolungisela flower and then after this ndiyothenga inyama chicken and then ndiyothenga imbhaco kaKim neempahla zikasithandiwe zeChristmas nesitya somkhwetha and then phela imali awuye edolophini ke awuyele ingxaki zakho zodwa uye unikelwe unibhalwe ilist abantu bakele izinto abazifunayo yena bendizoyifuna phambi zizinto bezifunwe ngumkhwetha plus negroceries ezayitya endlini nezinto esizasebenzisa emngenweni nasemgidini xa phuma ngabhoxa ke uye ukhwele ubhawulo ukhanda kaba ubhoxa ke phofu nale ndawo igcinisa impahla zikufitshane but funeka ukuba nike 20 rand yandinceda ke loo nto but ke ndabhatala ndaphuma ndayochola into zeChristmas zikasithandiwe at Accommodation ku-Accommodation nokudance ke saneshop the rest ngama-China so and then after that ndiyothenga into zofakela zika-Anele yibethu ndayothenga nebhotile for uba ndiyophatha amasi. Who would have thought uweskele ipati yothi uzodrowa ufike kusithiwa into yoba ngaba akho imali iphelile la masi ke salobe ndawathenga nawo awekho isediko into kwasibambe into kwasibambe edrowa phaa no kushushu. I've just placed my order for ukutya andithele mna ukutya plus ngumtata nofemele then ndathengela nomkhwetha because ebene-cravings ezi-specific uba ufuna ibhega yakwa-KFC so ndithele all-star box. Guys, I'm exhausted and I am flat broke. Andithole ezi-coins in my name. If ikhona into eshotayo andinayo. I don't have money at this point. Let them also transport. Thank you. Otherwise, you are too. Bring your also Coke cause Sprite to ananas. Thank you. Inobuza undishawuta undishawute. Isikhayela Manuel. Yinto enabuncanca umntu ethuthana izinto emotweni. Udinwe bezani? Mhlawumbe washinga. Ngakana nezinto zithu. Hawu uyabhoqa. Haya sizofika phezulu. Asihliki yazokhula ukhupha ezisebheke. Sathutha ke shem ukutya sakufaka endlini. Ezinye zacelelwa opposite utywala ke phofu kwenzela kungazubi. So bethuna
Ndizanibonisa the whole outfit ke sana. Outfit yami isuke KZN. Ndithunyelwe ngunkosikazi katata wam, mamam. So that xa ndisebenza ndingazingcolisi. And then ndizawufuna ukwenza irhewu futhi ngusisinophia, and then I'll keep you guys posted. Mandifake imbola le ibomvu man. Okay. Okay, ndizawufaka imbola le ibomvu ke ngoku. Oh, ndizabambi but it's fine. As long as the skin sam sizaba right. Ndikalela apha manzi. Ndiyazama saqala manzi. Zamise ke. Inja sishi. Yoyika bana masishiza sibudis. Iza. So kama long. Anathe ngasine ntakumba nje. Nazo. Inazo. Iza basa. Sondela ke. So siyacala amalongo ke sana. Kwamakhulu. Sisefamily ke kusemankambani sicela amalongo sizokwazi ubazi. Ndiko kuba pretend ke ngeza sihlangu zimhlophe ndiyafaka ibhotsi kabe sezibhotsi zami ibhali ke sana. Konko makhulu. Kukho amadaka amhlophe phaya, ningathatha naphaya. Malume. Malume. Uhlala usiza ngapha. Andazi nawe nomile yamalongo khazonibonisa. Andazi lo ndawathatha amanzi bakomele endlini. Uthi kaloku bana ze ndijonga amanye anoba amanzi. Yeah. Akusondele ezandleni ke. Hayi, ome ngaphandle. Ngaphakathi amanzi. Ngaphakathi amanzi. Yabo. Amalongo ke are right for ukwenza umlilo. They store the heat and they make umlilo last for longer. So siye sisebenzise wona ke nxa unqongophala kwenkuni okanye ubiza kwazo. December go. Yes. I'll tell her Adim. This is so beautiful. Tell him I can't push. It's so beautiful today. Mommy's so beautiful. Come here. Come here, little mommy. Come. I love you.
Kwathiwa masenze nephantshi ke kwenzela abantu bazabe besela bangabekho bhodi. Also funeke bashushe abantu emgidini bethuna kucaca uba ngumgidi. Guys, bithi into ya ayizaba yiyo iswiti kodwa isweet buyavakala utywala bona. Okay. Yonke ihlahla lonke. Ufia. Cwaba ke. Kahle ikamera. cwaba Ntoni ucwaba ayibo? qhisa Uthini? Ithini ke ngokusenqenqezi? Benidelele le nto. Yho. Ayifuni le. Loke ifunini. must Zonke kanezi zincinci. Ngathi zisiqalela ngezi zincicisayo. Yabo? subeka kwapha phantsi kaloku Ibeka. qhwenda amalahle deni ubetya ezi zincinci qhwenda Ntoni uqhwenga? Hayiba sesiba sisiqoso usebenzisana ithi naye. va Kuthini uqhwenga kanje? betha Ndiwabethe. wabethe Kanje? Abe mancinci. yiva ngesandla uba sekhona amalahle beyenza ubani zange ndake ndabasaphandle ke ufunda ubasaphandle bengumcelomngeni kum kodwa ke ukuba nomntu othandayo ufunda ndazama indibhokodisile into yolayita umlilo phandle sancama saqonda uba amasibizi nofiya because nguye umaster womlilo andifundisa ngokunokwakhe. Ndiyachama. Chama phi? Kushushu kodwa ndifasithilanga. Sondeza gobana iyabona kodwa uyabo kukhona indawo eshushwana. Itshise sondela le. Thoba voba ukhuphela so. Yo awusinda. La kukhwithe ngoku. Sentsha akho moya ngo. Yantelikisi yanjaja anele ngoba ngakhuthela phezulu. Uyoyika ukhwisa ne? Andoyiki mankhaya ndoyika le nto ndijaji ba usike lo mlilo ungavuthi ndizathi nikuteni ngqo. Okay. Yes, I don't think I will do that. So uyachama. Zendidini. Thola nto ezi. Wavuthi begeswa. Anjani umileyo ntombi? Angamakhulu. Hayi asemanza. Enjenje. Ungaze wende. Practice ntoni kanti apha? So practice rumento. Ewe. So nofia masimiyeke. Jani. Mna ndifune hayo chana nje. Jonga. Mamela ke ufika usathi xa kusesankomo. Uthi singaba. Zibe ngulo uphumayo ndithi ke na asinamkeli nibuye ngelinye ixesha. Nijike nezo nkomo lokazindakala. Kanti balokuya bayaka bagoduke. And then nazi inkomo.
uzibone. Ndiyabona isibaya sesiridi but akho kwanto. Sirayithi. Hayi. Ndiqale ndibeke imbiza. Labuqala wabeka imbiza Size nama. Out. Guys, akudika upheka phandle isana, it's not nice because umlilo uyacima funeka uqalelwe and then wanele kancedi sithi usana xa kuthi like ibindim nobethe ufuna uphekela phandle. I'm annoyed. Basiba mani be annoyed kodwa ndim lo ufuna upheka. Yho, hayi ke nagcisa. Ngogcisela umandisi. Ndibize ezinye, ndize nezinye engathi right la. Kancinci. Ndithanda ususa ngesandla ke mna kocama. Sayithini na? Ndiyalizamisa ne? Andike ndifake isilumiso. Fake le nto. Ane? Nasi. Akazibeke hlo. Suppose bande ndizamisa before ndifake ne. Ndizamisa noba ndizamise kwangalena mntu. Oh, ntoni. Oh, ndiphathe le nto enedapini. Sondela lapha phezulu ke ngokuveza ikhamera yethu. Phakamisa kapha phezulu kwena usuka kwena. boyfriend xa ndisile ukutya kwabantu. So kwale ndoda. Isondo alifuneki xa usile utywala. So kwale ndoda yakho ke ngoku siya understand imeko kuba ubizwe kulo mzamo osile. Cacibani izinto. Unyanzelekile ind understand. Okay, mandithi ngoku ithanda ingathanda. Mandithi ke ngoku uvela etywaleni. Uyazazi masiqiniseke ukuthi etywaleni. Abefuna umuntu wakhe ube wena ubusile komnye umzi. Mandinawo ushushu. Angiyeni nibhida. Mina ngishushu ngibusile komnye umzi. Sensisho. Kwabantu kuqala ndiyokuqala. Awulali kwasicaleni kwendoda. Ngiyamxelela uba ngode uqala laa nto. Yentombi uba uthi ke ngoku ungumntwana Sinose singavani sisi. ngenxa yomqombothi. Nako kwami umsindo masha umlaza. Senjiba ke ngoku mandithi lento ifikelele endlini yenzeke isendlini. Ilungile. And ngoku umfana atshintshe atshintshe Unosathinje abaphelanga. athi nofia wangathi angiyanithanda. Ngoku Ngifuna ulala nawe. Kanga ngithi uba ingakazi ufika kaloku ngolala. Yesala uthanda ufika nomsindo bakho ngathi seyisintshe lokutwake ngo. Hayi ndifuna umxelela nemibuzo yakhe kana nami ndimpendula yona. Ingakamna ndithethe kanjena ndekhwaza. Hawu right ngokhwaza oku. Khathe ngoku but utata abantu shem andifuna uxoka umtshisa indlala ngalento ba usukubizwe kulomzi. Ngabe nendlala yini bekade ehluta kaloku ngobingeko ningabizwanga kahle. So wenza kakhulu xa ungabizwanga. Xa ubizweyo ke ngoku. Uyaphumla ke ngoku. Okay, andikuvile pia Susana, andikuvile sana ndeno ndigqibile sana. Uphendule ntombi Susana. Andipasa ngitest. 10 out of 10.
Injani leyo lo? ayoloko yoba Yeyothi jonga nehlangu sazikhulula ihlanga. ibilate kubunxiba Sizawunxiba lateki zazikhulula. balateki Niqovile khona uqovo. Kaloku sizawuxova ngoba ndiqale ndihlambe kwenzela uba ndizothi ndisebenza bendiclean. beso Irongo nale loko for usebenza na Stofile. Hayibo thina sihomba ngaze lokho. izawutsha Babona abantu abanxibe. Ulayithini mlili? Uyaqaphi nomsha? Tayitla. Ndayibona nale. Asiyazi kaloku thina. Kwam sizawuphinda ubone enye ke sa. That's right, uzakanisha. Ndizakakusele yohomba. Ayiwani asilinga siyalingana thina. Incinci kwalapha kum uyazibona bo. So wena ingangena ku. Hayibo uyazibona ndosilenda. Okay, hayi ke uyazilinganisa. Uthatha ibenye. Uyawufuna iphi ikhaya? Sawukhetha. Kaloku uzangoba ikhale efifishana nomzimba. Endiyibona iba iyandihlala. Yethabi wathi sana he into nje andifuna uthetha into zenu. Khabe ke ndimgebe andele uzageze. Into endiyifundileyo kuba imboli iyanceda with your skin. Imboli ebomvu awukwazi uyiqaba as i-face mask uba ngaba ukaqatywa. Uba zange waqatywa ukwazi uyiqaba. I'm not sure if that makes sense. Another thing is that hygiene is very important. Xa uzawuphatha utya kwabantu funeka uhlambe izandla. Mna ke belungiselela uhluza utywala. kama yona kanti kuba kukola ngomini kuye Ingathi uyahla nje manje kodwa igalelayo. Phofu ngathi khadibone noba kuthiwani kufaka isandla kanje. Ndikhama kwangoko ndikhama xa sezihlele. Ida kaloku kama ngomisi fakakhanya lethi kusinde ikhaya lethi kusinde ikhaya ya wazi ikhaya kala abanye kulonda ukhala niza ndisilela xa nditshabile utshabelana ungekazisile funeka uqala usile ogqiba utshabe. Ogqiba tshaba athi njani akho nto ndingayenzanga. Ndiyakwazi usela ngale nto ndithi. ya ligama kulivumile nawuphinda kutheni kwaphinda kuthethwa ubaexhwayele laphinda igqithele Loba ndebindlela engasawo. umani bahleka Ngathi ndihike uthik. ya apho umntu makazifile kwakho at home you do say ayisemihle imiphandla ke ngoku. Apha ekhaya ke uthi uphuma kwenye ubungena kwenye uthi uxakekile ubuxakekiswa ngoanele abafuna urelax inwele. So ndamblowa out ke uanele. Ngokunye nje because imvula zizawungena apha phantsi komuntu kwecango. akho right zithi kulo Right, and then laa nto ndanzayenza ka because yabona apha ininzi letapeti izawutsala Ndizohlamba kaloku hayi mani ukhansi. ibuhlungu tsho uyanditya Nanga amanzi nje. izazi wena izazi Uzomhlamba kaloku. Hayi ukuhlamba izandla zam. nditya tsho uyanditya Utyaphi? apha entloko. Ufaka i-dishwasher iphi? Ndaleseta yale nto nje sithandiwe. Ndaleseta ezitya jika. Uyintoni usiwanele? Anan,
Ndinosisi. Maqhini. Iza sikubone. Yitshela Gobisa iza sikubona girl. Oh, yenze indwele. Yes, girl. Awusablush. Sana, molo. Hayi bukhawulezisiwe mntase ke sana. Khaveze mani. Nedrum. Jika lokhu uze sikubone front into obusivezela amachanda. Esingekho phaka manene. Hayi mina bangakwazi ulifakela kaloku mina aba. Xa bekwazile ukwenza amathuphelelo bengekho ku. Babonile usengxaki. Isengxakini njani nofia? Yazi bo sawungene kule nto nawe. Sawungene kule nto. Ndihle ngoku sisi. Seqobe umlomo sala ndilambe. Dilwe. So xa ndihlala mos eKapa ininzi into engenayo isebenza. Umzekelo thina bekhaya asinazo i-backboard. So ndiyoboleka ke konye umzi okuthiwa une-backboard. Ndiyamazi ke kodwa mama khona. But it's so funny. Into yoba zange ndaya kulaa mzi before. Ndithi gqise ndifika ndizocela into like ndizoboleka i-backboard. This house is near the gravesite where my mom, grandmom, and uncle were buried. So when ndimane ndilaqaza ndijonga apha emangcwabeni. Abana zafika khona la mama khona. See. The village girl sana serious indaba yam. Sendibay. Ungenwa phi lapha? Yazi le gate bivulwa njani ke ngoku? Hayi noba kungenwa. Ndiye ndayifumana ke ndayibolekwa i-backboard. Ndabasa phandle umlilo noko ndifundisiwe ke ngoku. Imbiza ke iqatywa nge-oil neflour. Usebenzisa iphepha eli leflour uxabe isiciko kwenzela into yobana ngabana intlama ingashiyekeli apha embizeni. Uqala uqabe uthi wawugqiba ke ngoku uphinde ufake iflawa. Intlama yakho ke izawube seyinyukile uthi yonyuka uyikhuphe lapha ebhagbotini. Xa upheka ke isonka sebhagboti awusipheki ngomlilo, usipheka ngamalahle. Awusibeki emlilweni ovuthayo oshushu omkhulu, ubeka nje amalahle. Uthi wawugqiba xa sivuthiwe ke sibanje ze ke ugalela amanzi aneswekile usiqabe isonka so that it can be tastier. Ndandifisonka makhulu ke le isonka esiqatyiweyo siyathamba futhi siba nencasa. Umane unantsoko usiguqula usule ke xa umoshile kwenzela ikhitshi lakho libe clean. Abantu bangasikubulela ukutya bathi ohambe kabe kubolile so uyazama ke. Nizasonjani kum? Azidlakadla ke. Mamela namfazi mina. Kodwa ndithena nawe ndibuza uba kuwo apha ndizawuthini izinto nomfazi. Uyaphosisa utsho ndithi mna usonwabile ulambile. Uthi wena usonwabile hlathi asinabafazi. Ndithi mna nyhana ninabo uthi wena uthini wena xa nditshoyo. Ndithi wena. Mna ndizawuba ndibe nomfazi. Ndiyazi. Hayi mntana. Makwe kuhle. Xa ndinoba nomfazi akho. Xa uthetha lokhu nasi ingxaki yam. Ndathi umfazi ndibe nomfazi yini naThixo. Sikuzabela Kule umfazi. misebenzi ingaka ndiyenzayo kodwa ndikefama ngoku ndinomnquzi. Saphazi basithi balulekazi.
emana ndixelela athi ngoku hayi tata kabani bheka ngapha tshini thixo ndisebuhlanti ndisendlini ndisekitchen ndiseziko yhu ithina le nto hayi imfihlelo yobo hayi ma cama hayi bo ucamagusha ngaphi khona malo ndiza kuzamela unkosikazi apha efowunini unangaphi uleqa 70 ya una 16 ntoni 66 una 66 Yeah. usafuna unkosikazi ewe hayi bo noba liqhakaza nephambene uzalithini xa liphambili azulixosha eh nakya hayi bo hayi nguye lo hayi ndiyeke kaloku ndiyacebisa hayi ndithi nguye uyayibona ke kuleyithi ke una 70 eyona nto adi kanimele uthathe yahla eyafowuneni nika yena malu fona baba kathini arhude Tisele absence iclimb umoya lo intoni imoya abantu bako iclimb yokuphila ngumhlaba ayo climate iclimate kaloku iclimb utshintsha kaloku umoya so makathini makasele nto i-absent solid yes athini abe grand abegazini kokwana njengoba grand egazini azifile at home sele absence salt uzifile at home ayibona malondikazi hayi Uthini? andinawuluka andikuthakathi kaloku i-absent solid yasemalungwini noti ngeli xesha ebenyekile woyikukrutya no woyikukrutya ndiyabuza le mthando woyikukrutya ndiyabuza ndiyabuza woyikukrutya xa izindlu zincinci okanye zimbalwa xa kufika abantu baye bacalelwe indawo kwizizalwane okanye koomelwane apha ke ngoku siya emankabaleni kwizizalwane hayi nothi zakho nam zezam ewe ndiyavuma zethu xa indim nguwe kaloku uto kani nothi ezakho ufuna nditheni ezakho zintle zezakho nawe ndiyakubonisa kaloku seke siya nanga amakhaya wake bona namakhulu zapha hayi uze ndiyaphasa kuba esazi uba apha kusemzinana uyaqonda so ke ngoku siya asisopeni siyithe hayi umalume ndiphazamisa kwivlog oko kuthetha wena apha uba ndithini ke mna yeke yeka uthethe sosicwaka cwaka thunthi cwaka wena thethe na seke sifumene indawo apha kumakhulu sizojonga indawo apha kokwenu apha you like it or not like it or not njani kodwa besizothetha amalungu sobabini namalungu apha izolo nangoku ulibele ayihlathi so ulibele izolo uba besilapha sithatha amalungu apha ehlathi andiyazi heyibo ndimdala loo ndawo thina apha ku yho bethuna asihambanga kakuhle ke sisala nomalume andifuni ngatsho ngoba siyocela indawo yolala itshomi zam asihambanga kakuhle tu and then as a result sibuya sesishiyana phaa umalume undishiye yho kaloku sifika phantsi ke siyocela indawo then umakhulu phaa uyachaza uba like abantwana bakhe from the city are coming back and they're coming back with their families so they won't have space to accommodate my people, right? And so far, it's 2 people that I need accommodation for. So now, I don't want to lie when she explained you enthusiasm like you Puka, not because 10, but I think you're Puka because I felt the helpless in the situation. Like I deny, and I don't have space to accommodate about it. There's nothing I can do. Felt powerless. Sana only needs to go back, work, save, invest, and build. Ndiyahlaba makhulu. Akukho ke shem ukuphumla. Ndacinga into yoba ngaba namani ndenze isonka samanzi esizawuthi sisitye. Senze izonga zebhackboat, I think into yoba eziyi-4.
then ke ngoku nezisonga samanzi esisiza utyiwa ngongesopro sesifaka ibhotolo xa kufika iitshobi zam. Ndiyasithanda ke isonga samanzi. Qha bendingasekho shona uba senziwa njani, ndiyaxela uba ndizawuboniswa ngumakhulu uzamele ndigayide uba mandithini. Beke isitovu sakho ku-6, ndiyawutya kombane kuba bengekho sidingo soba ndizilanje zombini ezi plate. Kodwa ndiyafunda makhulu. Noko ndawaphungula. Uthi ndifake ngale 1 akho? nge-1 kahle. Okay. Yo, andisoyiki. Andisoyiki. Ya, isihleli kahle. Ngamane ugale amacaleni. Oh, imali layi. Kubavulelwa pha abantu. Abantu? Xa ufuna ubafowunela? Oh, qala ucofa apha. Andithi itsixiwe ngoku. Uyakwazi uyivula xa itsixiwe. Nanku uyakufonela ke, phakamisa. Qala ucofa le ndawo igreen. Hayi, qala uyicofe kuqala kule igreen. Cofa kakhulu. Hallo. Siphilile tata njani nini? Nandi ke songa samanzi asisokolisi. Kuthi korhoxa amanzi, umane ugalela amanye amanzi apha emacaleni. Xa uqinisekisa uba ugalela entlameni, ujonge sonke isinyubhunyubhu. Indlela yosiva into yoba ngabana sivuthiwe, into yoba kusincitsile. Uba ungafaki ibhozo, kuba kuthiwa ibhozo lenza amahlaba, ufake mhlawumbi umva wexepho okanye wefoloko. Uba kubuya ngantlama ithetha into yoba ngabana isonga sakho sivutshiwe. I'm so excited. Very excited. Songa sam siza kakuhle. Also very excited because my friends are coming. The director bona ngoku, they are making their way. They are a few minutes away from my place. So excited. Guys, sometimes you don't realize how much you need your people up until you need them. So the mere fact that they decided to drive from Cape Town and come to me, yo guys, I'm so grateful. I'm so excited. Anyways, coming in that's okay. Don't need to go here. I see. Yanele. Adi understand uthi ntombi wama ngamabele. Njani? Angandiyo andontombi. Hamba uyithanda ngo. Uyithanda? Uyindoda, so sizathu unondoda ke ngoku ne. Njani kaloku sana? Njani? Andondoda. Uyintwana? Ikwekwe. Ndikwekwe. Oh, ikwekwe ngo. Ndikwekwe. Oh, okay, ke mntasi. Soze ke siphinde sithi girl kuthi. Ndiyabambisa ke sana. Xa kuze ke nto? Xa uthi girl kum. Oh, singathi girl. Ewe. Sithi boy. Yebo. You? I love it. But yabona uba ndi-cute. Yes, Lofi. Kodwa mani noba andikwazi usebenza ndiyafukuza. Kunini ndizama? Andizami? Hayibo ndiyazama ke manje ke ndizincome. Kunini nyuka ndisihla ndiyothatha izibhiza zami emabhakpot ndibhaka. Hayi. Into endiyibonileyo kodwa uba ndingenda ndizawuza nawe pha emendweni. Ndithi khona umntu ezawuza naye. Oh, kumi imini yonke awudinwa. Oyi. Hayi sana ndikho shonga le nto yam. Kutheni na inje le mbola yam na? Inendawo etshone kuzo kwezinye ngathi ndimdaka, ngathi ndingene edakeni. Hayi kube kumele binje na? Hayi andiqondi kakhe. Yho, ikhwakhwe ngaka. Ngathi seyiqinile nje sisile nasikayami. Right.
Yho, ndithe ndiseseziko ndipheka ndafowunelwa ziitshomi zam zathi ziyafika masiyozikhawulela. Yho, ndaqala ndashiya nezombiza. Finally noba kagoba umdolomba ndenzela istress. Ibethe kakhulu imoto my friend. Utrumps fulukhara ayibethe kanje ithe qunqu chomi andisembithi singathi ndithola ekugqibeleni hugs and kisses to you and your izinto ndiyekilokishiya yam ndizezilalini. Oh yini my friend, okusalayo you made it. Nearest town kaloku imoto Ndase ndiyeke nearest town. hayi nkosi yam. Ndiqwaka ndiyedutywa ndihayikhe uyedutywa. Mna andiyiyi. Olwe Ngoqongqothwane wam. Umkhwetha uyaphuma namhlanje. Finally the day that we've been waiting for. I have not seen him in forever and a half. I'll be seeing him for the first time in a long time. And then ndizokwenza i-breakfast for my friends. Ndisabashile shembona because balele badiniwe abantwana babantu. So yeah, bethuna uzandibonisa i-outfit yami ya today. I cannot show you guys my outfit. Okay ke bethuna ekhaya kugcwele inkomo ke sana. Noba yi-sign le sign bazikhona inkomo ezizayo. Kanjenge what in the nkomo is ever ziyandikhokhela bethuna. Naziya ezi xelela ngam ke mna ke. Inoba zithini guys, zithini into ezikomo. Please bethuna khanilawuleni soze kaloku inkomo zihambe phambi kwam for mahala kanti akukho mfana ozazolahleka nenkomo apha. Yabona kusalelwe apha ngebavusi. Asoze kube kusalelwe. Yes, wena uvuka uncance umrezibeko phuma. Bantwana baba Kabolisa abantu bami semacholo khaba kubone kule episode kaloku se TV apha noma uvele noba bayazibuza ba uphi. Hayi yandidina. Ndiyabaxelela ke ngoba awuzi apha wena. Abantu omndizawuthanda ndixakekile. Oh yini bethu. Hayi bobethu. Andiyazi ndandimisele ntoni? Ndandizimisele uba xa kumgidi ndiyabuya ndizohlala ekhaya ndenzela uba yonke into ihambe nge-order. Hayi shem ndiyayazi shem. Uswelekelwe shem sinomacholo bethu. hayi ndiphoxwe. Inintsi into yangoDisemba yazi. Yena ke ngoba ndizinxiba nemibhaco andizukwazi nongadula. Futhi ndizawungadula. Yho. Andinanto funeka ndihlale ndizisongile Uzinze. ndizinzile. Askisi. Yena nabo abahlobo bakho basalela. Zayobajonga. Yento maxelela kusadlali napho mabavuke bokha amanzi. Zayobaxelela. Kukho lokhu umshagqithi ke phaa. Amxelela sisimaka kumshele ngasemanzini. Kukho amanzi kaloku apha. Uzothi I don't have to fetch water. Awuxelele ukha amanzi. Xelele samaka ekhaya. Okha amanzi. Ndizawuya kuye ngoku. Usevulile ukuthi Hayi ke omnye ever go. It's not a picture, it's a video. Yeah, go. Ngezani? Woo! Yo! ayinkulu. Itoni le? Kwezinwele ingakhala sana. Nanso saliyasilandela lento. Kaluza ngapha kaloku. Siyephi na? Asendidikijikile. Okay.
Besazawuthi askisi bezawuthini khona na friend 1 friend 2 friend 2 friend 1. Okay, these are the friends finally bavukile ke bahlala bahlambe ndithi kanje kaloku msexa sisenza kanje kwasike kwathi gqi inyosi ungenaphi wena ungena ndawo andiboni itu amehlo am lamhla ubonakala funa baba wakhe ikhamera but asifoti nje ezi videos ndifuna ke wenze laa nto conversations with you uyenza yenza kaloku wawenzile ngeza guys okay ke sike basha sikwazi hello sikazi okay it's fine, I'll just post that. Yes apho bakasebenzi ke into abayenzayo bayatya bathi badiniwe omnye asele andizitsho uba omphi but ukhona sesele like we are in the Makoti era aesthetics otherwise siki Makoti era struggling andifunela abantu apha ecala xa ujongile apha ingathi siyatyhoboza kanti hayi akunjalo sizojonga indlu ezoba yindlu yekrwala uba injani na idinga uklinwa okanye seyirayithi ke ziyasokolisa iyadi zasezilalini ziyaqanyangelwa inje indaba odlala uba uyamazi friends like this ayethu siyakwazi utyhoboza apha ndilungise le yadi inkulu ingathi le yasekhaya iba ndikubulisile nje ndakukhwaza kususwe nengca kukho nepotyi yaphi yho inkomo sezingene nini apha zikhuphe anene bekuthiwa uthani kanene kuthiwani xa kukhutshwayo ndithini mna walk ndiwalk andiyazi athi nezinkukhu andiyazi walk jog hayi bayaphi leyo hayi uba out yeva kwayo kaloku ndoyiki sukise ku asoze walk front of myself yap walk yes ndikhuphe umkhobi ibaleke bangawagiviyo wena uyaza akuvloge into engayazi I am in boy, but go right, guys. Yes, I'm done. Okay. Yeah, baby. I go busy. Yes, girl. What pardon? What to be a frontal? Yeah. Behind the camera. I study. I'm going to say carrots. Okay. Network. Now I'm going to video call. Let's see video calls. Go to them WhatsApp this can calls only. As kids. I'm expensive to get in contact to. As kids. This is the day that I've been looking forward to. The day that I've prayed for. His homecoming. But when I saw him walk in with men, as a man, I was numb. Couldn't say a word. I froze actually. Andimanga nolobe senza this part of the video. Buyile.
ephilile. Ngoku bufuna ujika apha. Uyayibona? Udikwe yintoni sana? Sathi ngabantu abahambi basecala bazakwenziwa. Ndikuzinhle mna tamkhulu. Ntombi kadileti. Kadileti. Intombi yakhe yamaphelo ke mna. Kuyandazi Ha. ngokwamqhayi emafeni. Uyafana ke ngoku. Ndiyabazi odadweni hlala nabo phekapha. Makazi uzale. Oh uyamazi? Nomakazi Ntombi. Oh. Nomakazi Ntombi sasazana. Hayi sihlala sonke pha. Ngelale nolala pha. Okay. Hayi bo nini kaloku endinganalo. Nohlangabeza noayabulela. Hayi uyamazi. Hayi bonke. Nobhuti lo usuduba swele kubhuti boy. Hayi ndiyabulela xa hayi ungandifoda. Ndake deyibaleka. Okay. Ndicimba uyoyika. Hayi bathathi. Okay, ndizicimile ke. Yebi kasebathatha sisibindi. Hayi ndakaka. Hey, inyama yami lena uphumathiwa yonke. Izinto zaseKapa. Awusemdala. 35 litre. Izakukhutha ngoba ikiri asizuthwala saqhuba ikiri nansi ikiri. Sawutshithisela. Ukapha ntoni? Choma kwa bridesmaids apha guys. Kama tudriza thina tukuthathi. Siyatrain akukuthi ke madidorize for ntoni. And a walk in the park. And sabaleke sa. So ngaphile. So ngaphile kodwa ngapho. Nazi phoza amaphoza. Lady in pink. Nana, yabona mosaka yakazi nokuqhuba lekiriva. Khalenzeni bethuna. Khalimthathe bethuna. Angeqhuba lekiriva yasebenza. Siyasebenza. Dinga nje utshintsha igama. Cha. Ubaba nguAsimele nje. Yakazi ufaka konke. Ukuzala kuzelula. Oh yini manje? Post content. I wish you. Hi, Sada. Sada, just the message you. So, guys,
Sambeni right nokuliphungukile. Yo. Amakalupa ubisa namapheli. Hayi sana ulupa. Uyenze into imincisa ba. Understandable. Ngoxa uyapha Sava. understandable. Ngoxa uyaphana ezumzalo uyazi mba uzobuya namhlanje uzobuya na. Like having to wake up every morning at 12 o'clock and 2 o'clock to pray. Ask God to guide and come back safe. And for umbona kokebuyile elapha magcekeni. Excitement and relief, sir. Because yeah. Yo. Uyinsham. Interview ayisindwa. Ayibhekela lapho. Ayabhoka kusikusha Ngishaya ndiyo. Hayi babisa my friend. Wenye chom. Into